man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. I bas minggu enda, tole ka kita banci jumpa arah channel YouTube kami enda, lako banci ras kita merenungken Kata Dibata si jadi bahan PA Mamre i bas minggu enda. Sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah ilayasina Kata enda, ngasup kita ngantusisa ras makekensa i bas geluhta. Ertoto kita. Ikataken kami bujur i bas kekelengen si iberekenNdu man kami, Tuhan. Ajari kami erpalasken kebenaren Kata Dibata enda, gelah arah pemabai KesahNdu ngasup kami nehken, bahkan merenungken bage pe ndalanken sura-suraNdu i bas geluh kami. Endam pertoton ras pengarapen kami i bas Kristus, endesken kami kerina geluh kami man baNdu ngenca. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Galati pasal 3 ayat 6 seh ku bas ayat 9. Kata enda iogeken kami. Si enda bali ras si tersurat i bas Pustaka Si Badia kerna Abraham, tek Abraham man Dibata, janah kinitekenna e iperkiraken Dibata jadi kebenaren Abraham si erbahanca ia rembak ras Dibata. Dage harus ietehndu maka si tuhuna si jadi kesusuren Abraham e me kalak si tek man Dibata. Pustaka Si Badia enggo leben ngidah maka Dibata ngerembakken si labo kalak Jahudi ras diriNa erkiteken kinitekenna. Bage pe nai enggo leben iberitaken Dibata Berita Si Meriah man Abraham, bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia nina, "Kupasu-pasu kerina manusia i doni enda arah kam." Tek Abraham man Dibata, janah ipasu-pasuNa ia. Bage me pe kerina kalak si tek man Dibata ipasu-pasu bagi Abraham. Cibarendam Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda. Salam sehat Mamre, uga beritandu? Pasti tetap semangat Mamre jadi mamre-mamre si tetap mengandalken kuasa Tuhan i bas ndalani kegeluhenna, terlebih-lebih i bas ndalani kai si ate Dibata ngena banci sipraktekken ras sidalanken i bas geluhta. Si menjadi tema i bas PA Mamre minggu enda e me kap, Bapa si Maba Pasu-pasu. Kekelengen ni Tuhan, sada hal adi kita ngerana soal pasu-pasu, terkadang pasu-pasu e jadi sada impian dan doa yang selalu kita minta kepada Tuhan. Janah sada hal kata-kata si jadi familiar rusur sibelasken e me kapen, bagaimana saya menerima berkat dan bagaimana saya menjadi berkat. Janah kata-kata enda bukan hanya sebagai sada impian, tapi enda banci siwujudken rikutken pemahamen kiniteken si pas i adep-adepen Dibata. E maka arah kata enda, sada hal lebe ipersingeti man banta. Sope sinen enda apa makna dan tujuan daripada firman Tuhan si menjadi PA Mamreta enda, perlu enda siidah. Uga maka Paulus i bas ia mbereken tegoran yang cukup tajam kepada jemaat Galatia si menjadi renungenta enda. Adi siuri ntah pe kita mulai membaca dari ayat 1, i jenda sada tegoren si ibereken Paulus man kalak Galatia, seh maka kata-kata kalak bodoh. Artina i jenda tegoran tajam, cukup keras, mengena kal i bas kegeluhen perpulungen Galatia e, erkite-kiteken lit enda latar belakang si erbahanca bagenda tajamna tegoran e iberekenna man kalak Galatia. Sada lebe, lit pengajar-pengajaren si papak, si menekanken bahwa sunat ataupun menjalankan Undang-Undang Musa enda maka ndatken keselamaten i bas Dibata nari. Jadi tentuna enda, i bas ndalanken sunat bage pe Undang-Undang Musa enda jadi sada penekanan yang harus mereka jalankan di dalam kehidupan mereka. Jadi pengajaran ini sangat bertentangan dengan Injil yang diberitakan oleh Paulus. Jadi i jenda Paulus menekankan bahwa la lit kalak si ibenarken i adep-adepen Dibata adi hanya mutlak ngelakoken si dua hal enda. Adi enggo sunat, adi enggo nalanken Undang-undang Musa, selamat. Tidak, reh nina Paulus, tidak. Labo kam patuh man sunat, patuh kam man Undang-undang Musa, otomatis kam selamat. Tidak. Tapi Paulus menekankan i jenda emkapen, orang itu dibenar dan diselamatkan oleh iman percaya kepada Tuhan. I jenda me Paulus mengangkatken uga enda sosok Abraham. Paulus mempertegas bagaimana Abraham menerima janji, menerima berkat pasu-pasu si ialokenna labo arah perbahanenna saja. Tapi dia dibenarkan dan diselamatkan dan dinyatakan sebagai bapa orang percaya karena iman kepada Tuhan. Abraham tek nandangi janji Dibata. Abraham menunjukkan iman sebagai dasar guna banci merespon, melakukan perbuatan apa yang disuruh Tuhan atas kehidupannya. Jadi i jenda teridah dasar dari segala sesuatu perbuatan itu adalah karena iman kepada Tuhan. Enda me si enggo ilakoken Abraham. Janah si peduaken si iangkatken Paulus i jenda emkapen, uga keturunen Abraham banci ngaloken janji ataupun diberkati oleh Tuhan ketika keturunan Abraham e bersedia beriman kepada Tuhan. Dari kunci dari segala-galanya adalah iman kepada Tuhan. Patuh gia kam dalanken Undang-undang Musa. Sunat gia kam kerina, adi kinitekenndu man Dibata labo bagi si icidahken Abraham, itu tidak menjamin keselamatan bagi kita. Tapi iman yang kita tunjukkan itu menjadi dasar dari segala sesuatu yang kita lakukan. E maka si peteluken si menjadi renungenta arah bahan PA Mamre enda. Kalau kita membaca kembali di ayat 8 ndai, tole enda iogeken kami man banta, bagenda nina, Pustaka Si Badia enggo leben ngidah maka Dibata ngerembakken si labo kalak Jahudi ras diriNa, erkiteken kinitekenna. Bage pe nai enggo leben iberitaken Dibata Berita Si Meriah man Abraham, bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia nina, "Kupasu-pasu kerina manusia i doni enda arah kam." Jadi artina enda ikataken bahwa kai si ibereken Tuhan janjina man Abraham, ras kerina si nursur Abraham akan menerima berkat itu seperti Tuhan menjanjikan kepada Abraham. Enda nuduhkensa ntah pe enda nurikensa bahwa pasu-pasu si ijanjiken Tuhan man Abraham e labo hanya bersifat eksklusif ataupun khusus man Abraham saja ngenca. Siapa pun bisa menerima janji ataupun berkat Tuhan itu ketika setiap orang bisa melakukan perbuatan iman di dalam hidupnya. Dia akan beroleh berkat seperti Abraham ndai. Janah Paulus i jenda nurikensa bahwa nggeluh i bas kiniteken e situhuna ngaloken pasu-pasu Tuhan. Ini luar biasa loh. Jadi ula kari siakap ketika kita berhasil, ketika kita sukses, kita sudah menerima berkat. Tapi ketika kita hidup dalam iman itu, mengimani apa yang belum kita lihat, itu sebenarnya kita sudah menerima berkat dari Tuhan. E situhuna si ituriken Paulus man perpulungen e. Oleh karena itu, kerina bangsa banci ndatken pasu-pasu ketika kita hidup di dalam iman itu. Dan berkat yang Tuhan janjikan itu bukan hanya untuk Abraham. Siapa pun yang dikatakan keturunan Abraham adalah orang yang hidup di dalam iman. Dan berkat itu sifatnya universal. ketika semua orang mengimani dan hidup di dalam iman percaya kepada Tuhan. Iman telah membuat kita menerima berkat itu. Hidup di dalam iman, hidup kita sudah menerima dan hidup dalam berkat Tuhan. Alu bage rikutken temanta i bas minggu enda, Bapa si Maba Pasu-pasu. Menyangkut ku bas 26 tahun enggo bas kategorial Mamre. Berarti semakin dewasa usia, semakin dewasa iman kita nggeluh i adep-adepen Tuhan, semakin dewasa kita berguna dan berdampak kepada orang lain. Dari diri kita, kita bisa menjadi berkat kepada orang lain. Dari sikap hidup kita, kalak si erkiniteken e kekelengen ni Tuhan, teridah i bas perbahanenna. Jadi labo enda hanya kita enda ngikuti kegiatan-kegiatan rutinitas i bas dahin-dahin gereja, tapi bukti daripada kita mengikuti kegiatan itu, iman kita juga sembari dan seiring dengan berjalannya waktu, bertumbuh kinitekenta. Bagi Abraham, dari dia kita bisa melihat sebagai patron, role model man banta, kita bisa juga menjalankan bagaimana Tuhan memanggil kita, mengutus kita, memberkati kita, dan bagaimana kita bisa menjadi berkat kepada orang lain. Bagaimana kita mentransformasi iman itu yang sudah kita nyatakan dalam hidup kita dan bisa berdampak bagi orang lain. E maka, i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda, mari sinen dua si menjadi bahan diskusinta. Sada nina bagenda, Abraham ibenarken arah kinitekenna. Benar sekali. Kita pe ibenarken erkiteken kiniteken. Payo, endam si iberitaken arah kata enda. Jadi si menjadi penungkunen arah diskusi si pemena enda, cuba sidiskusiken, kai gunana kita ngelakoken perbahanen si mehuli? Gunana kita ngelakoken perbahanen si mehuli e mekapen, perbahanen si mehuli e bagian daripada iman kita kepada Tuhan. Kiniteken si payo teridah arah perbahanen-perbahanen si payo. E maka gunana kita ngelakoken perbahanen si payo si mehuli e, karena itu adalah bagian iman yang sudah kita miliki dan kita nyatakan. E maka si peduaken, kai jadi tekadta i bas hari ulang tahun 26 tahun Mamre GBKP? Tekad Mamre ke depan adalah bagaimana Mamre itu bisa menjadi bapa si maba pasu-pasu man seisi jabuna, bage pe man kalak si deban. Dia memiliki dampak, dia bisa memberi rasa dengan iman yang dia miliki, dan bisa dia nyatakan itu arah perbahanen-perbahanen si payo, si banci, si icidahkenna i bas geluhna. Tekad itu bisa kita nyatakan, tekad e banci silakoken adi enda sidalanken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan, pasu-pasu kataNdu enda, gelah banci jadi sada gelemen ras banci jadi sada perayaken si harus iwujud nyataken i bas kegeluhen kami. Endam pengarapen ras pertoton kami man baNdu, i bas Kristus kami reh ku adep-adepenNdu. Amin.